Pałac w Mosznej, siedziba rodu Tille-Winklerów, nie ucierpiał w czasie działań wojennych. Natomiast po zakończeniu wojny, gdy kwaterowały w nim oddziały Armii Radzieckiej, został zdewastowany, a większa część wyposażenia oraz dzieł sztuki, w tym rzeźb i obrazów, została wywieziona. Zamek Moszna, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, przywraca pomieszczeniom, choć w przybliżeniu dawny wygląd, urządza sale konferencyjne, część hotelową i restauracyjną, a kilka pomieszczeń udostępnia do zwiedzania. Jednym z takich pomieszczeń jest sala herbowa. Dawniej była to palarnia i miejsce spotkań arystokracji. Dziś jest to sala konferencyjna i miejsce na większe spotkania rodzinne. Znajdujemy się w dawnej bibliotece hrabiego von Tille-Winkler. Pozostał w niej oryginalny strop, parkiet, drzwi i boazerię. Przepadł niestety księgozbiór. W 2014 roku powróciły do tej sali oryginalne szafy, co przywróciło temu pomieszczeniu dawny charakter. Na ścianie wisi obraz Dariusza Kalety. To dawna sala lustrzana, wykonana w stylu neorokokowym. W złoconych ściółkowych ramach znajdowały się niegdyś lustra. Na ścianie kolejny obraz Dariusza Kalety. Jest na nim hrabina Ingeborga von Hochmann. Artysta namalował kilka obrazów hrabiny Ingi. Sztukateria ścian i sufitów w tej sali jest oryginalna. Oryginalny jest również stolik szachowy z neorenesansowym fotelem zwieńczonym głowami lwów. Dziś kawiarnia, dawniej miejsce dla gości, bawialnia i poczekalnia. W pomieszczeniu znajduje się największy kominek pałacowy, dziś używany z piaskowca, przyozdobionego głowami lwów. Rzeźbione kasetony, strop, tralkowa balustrada, filary i krużganek wykonane są z ceylońskiego drewna sandałowego. Na korytarzu dwa gobeliny. Wąskim korytarzem, w którym umieszczono gabloty ze zdjęciami pałacu, przechodzimy do najbardziej reprezentacyjnych pomieszczeń, czyli gabinetu hrabiego. W gablotach prezentowane są stare zdjęcia pałacu. Gabinet składa się z dwóch dużych prostokątnych pomieszczeń, prostopadłych w stosunku do siebie i połączonych schodkami. Z dawnego wyposażenia zachowało się biurko, kasetonowy dębowy strop oraz neorenesansowy kominek. Niezwykle piękny jest jeden z najcenniejszych zabytków w pałacu, drewniany portal okalający drzwi do gabinetu. A to oryginalne biurko hrabiego z jego monogramami. Na ścianach wiszą obrazy, które w większości są dziełami Dariusza Kalety.
Nad szafą biblioteczną umieszczono obraz autorstwa Bartłomieja Czosa przedstawiający rodzinę Franza Huberta von Tille-Winklera z żoną Jelką oraz dziećmi. Witraże w gabinecie przedstawiają sceny myśliwskie. Szafa biblioteczna nie stanowiła wyposażenia pałacu, ale znakomicie uzupełnia wystrój tego gabinetu. Do drugiej części gabinetu hrabiego prowadzą czterostopniowe schody mające po bokach marmurowe kolumny. Sufit pokrywają wspaniałe kasetony. Przed kominkiem znajduje się odrestaurowane neorenesansowe biurko z XIX wieku. Nad kominkiem lustro w bogato rzeźbionej ramie. Na ścianach kolejne portrety hrabiny Ingeborgi von Hochmann. Z okien gabinetu rozciąga się piękny widok na park i fontannę. Liczne fotografie pokazują pałac i park w czasach przedwojennych. Na jednej z nich widzimy bramę gladiatorów wiodącą do pałacu, którą mijaliśmy w drodze na parking. I jeszcze jeden oryginalny mebel hrabiego sprzed 1914 roku. Lustro szafy współczesne. Z gabinetu hrabiego jest przejście do złotego apartamentu, który był sypialnią hrabiostwa. Sala utrzymana jest w jasnej tonacji, ze złoceniami, stąd nazwa. Na kominku ciekawy zegar z epoki i ogromne lustro powiększające optycznie i tak już duże pomieszczenie. We wnęce miejsce sypialne. Ze sypialni wejście do dużej łazienki. Na klatce schodowej prowadzącej do kaplicy ekspozycja stała zatytułowana Sztandary. Autorem jest Jerzy Beski, mieszkający w Opolu. Artysta uprawia malarstwo, rzeźbę, grafikę i scenografię. Cykl Sztandary wykonał w latach 2016-2017. Kaplica protestancka jest jednonawowa z węższym prezbiterium. Sklepienie gwiaździste z ozdobnymi zwornikami. Wąskie okna zdobią witraże. W dolnej części kamienne dekoracje o motywach kwiatowych. Dziś odbywają się tu śluby cywilne. Na bocznej ścianie empora hrabiego. Na tylnej ścianie umieszczono kamienny chór. I to już jest koniec naszego zwiedzania.